Arne kümhewa, hamaha Akashvani Kohima, khinyi pafe 15, thi pochuri jevana jike kana sanadu. Jike vi ketsewa thuchi Thovipi Hempeng cho. Jichiri, MP S Supongmeren Jamir thuchi Nagaland Pradesh Congress Committee thi All India Congress Committee rivana ajü mükütsü küchuna Political Affairs Committee kümhuva nyi küpewa nyuta. Assistant Commissioner of Labour na kümüle Karori Society va kücheke mükünye se halu. Thi Nationalist Democratic Progressive Party na Eastern Nagaland Legislators Union wana ENPO rivna khokove Frontier Nagaland Territory wa va phratejü tsü kasa kaseke tsü. Khinyi thuchi ave kaza tsünadu. Congress Party wana kaza Nagaland vana karathe raka kasa Member of Parliament S Supongmeren Jamir thuchi Nagaland political issues vitachi Political Affairs Committee kümhu katsathu va PAC Nagaland Pradesh Congress Committee thi All India Congress Committee ri vana ajü mükütsü küchuna kümhu va nyi küpewa nyu. Hama amashewada NPCC Political Affairs Committee kümhu Congress Bhavan Kohima vana phusi rülova küpe va jüthu. Congress Party wana phrate kaza committees kapapari khanava aku kümükhre wana Naga political issues kena halu küpewada koro kasa sajura müsa. Hama kena party wana jüthu kasa thuchi MP wa thujina PAC, NPCC thi AICC vana ajü mükütsü küchuna kümhu va nyipe na samve. Nagaland kümüthre wana hama asa apova PAC wa viju save. Midan Kilonser Neiphiu Rio na seshuwa thi Minister Keji Kenye na Member Secretary thi sachi tachi members ri nyi mükekena toro chila MLAs thi Rajya Sabha thi Lok Sabha MPs ri nga Naga political issues kena konolio kasasa. Labour va Assistant Commissioner Visa Khonyo Ndan na society va kümüle Karori mari korowa mücheke tsü kaza tsü. International Domestic Workers Day 2024 rülowa Dimapur nyuwa rülova kaphrate va mana kaza. Kümüthre wana kümüle Karori kena rüle kapapa viju kasari ta mari kümhe kena müvichi mükümhe kümchi. Mari ta mari kakhra peküvewa nga mütsüchi mümhe. Ntang na katsütsü International Labour Organization projections by 2030 vana katsüra millions kalü kakhuri thuchi koroza müngu küve kena kümüle Karori ta mari va kakhra na kasa kena hozake müngu sheve. Mana kaza, Nagaland va thuchi kümüle Karori thuchi Trade Union lova nyi tüve. Thi mari thuchi nosü nosü vo müle tsa tseve, keme hozake züla shetachi. Hama kena ntang na katsara seshri va lasi vana kakhra katsü sa tachi mari va kümüthre waji schemes thi kakhra ri PMSYM thi e-Shram portal vana nyi kangura kasa ta khuve. Nationalist Democratic Progressive Party wana Eastern Nagaland Legislators Union wava kaseke tsasave. Mari na ENPO na khokove Frontier Nagaland Territory wa kena NDPP press release vana kaza hama phratejü ENLU rina tsü kasada jütsajü thi kanyitsa jü kasa kena hozake sekeve. Jüla kaza party wata ENLU na khokove wava nyi tseve. Thita ENPO ji issue thuchi politicize kasava nyu. NDPP wana anyi aveva jeke kakho thuchi Naga society kümhe na kasa kena korom koroji mümhe thi papa kasa akünye kena mükünyu phratejü katsü müsatüma ta kho. Kashüju va kaza party thi members ri avenga Eastern nyiri mari nyoko jeko kümüngu kasa chura kena kakhra hove. Nori jeke hamari news bulletin News on Air app thi YouTube channel AIR News Kohima vananga kanam heve. Nationalist Democratic Progressive Party rinü tekewa Minister MC Konyak luni Dimapur vünü atsotho tekewa akongo thi alo karü kazatsü. Alo karü jü kaza katsüva party wanü kaza Late Konyak te NDPP lova sesha kakhro kasüthu thi manü matsotho vü party wava kakhra hozake tsü kasa thi hreshe. Jila phrate katsü ma kamütsa müla kasose jüri thi kakra katsü rüleri te party thi members ri avenü thomo shenave. Mbanü alo karü jüri katsüva Midan Kilonser Neiphiu Rio nü kaza Late Konyak te maji former colleague mpam künyu ma refa kümhe kasü. Late Konyak te kajütsa nyitsa tachi karo katse anyi kasü. Rio nü kaza matsotho kute kawa vünü Eastern Nagaland nyiri thi Naga nyiri te mari kahote anyi kasü kuküme tewatiu. Governor of Nagaland La Ganesan nü aku nyiri vü Eid-ul-Zuha akhu vü lokoje jü phrate tsüve. Majüvü La Ganesan nü nyiri vü hama tsotho vitachi itu vü kape nyiri vü kamaze karnyi thi no kamaze kape wa juwa ta chive. Governor nü kamungu tuji hama Eid nü kasu kasho satsaza kakato thi akaji akatse vikaru da tsotove. Midan Kilonser Neiphiu Rio nga Eid-ul-Zuha alo kaje juwa Muslim nyiri vü katsü save. Hama akhu tsotho vü karnyi amashewa viru tachi ikashori vü nga alo kaje thi luve karzi viru tachi katsara thi kasü samjona ta Rio nü katsota save. Ato Kilonser Narendra Modi nü ma kamashe jüri aku nyiri vü thi nyula kaperi ave vü Mann Ki Baat katu Akashvani vü hama asa cherake lova kaza tsüna save. Hama wada asasa radio katu wa episode 216 wa thi Modi re-election vünü Ato Kilonser kache kere rükale kasa seva apokhu watio. Tse kavewa katu kenü nyiri nga mari amashewa thi kamunguri toll free number 1800117800 vünü tsüranave. Thi nyiri mari masheri nga online vü Narendra Modi app nyuta MyGov Open Forum vünü tsüranave. Tse kave episode kenü kamashe jüri ave tuji hama asa 280 kachu vina save. Nagaland Public Service Commission nü Common Educational Service Examination 2024 Nagaland kamakhrü wa vünü direct karaka online recruitment application sakatse kenü kachi save. Examination pena kasa tuji higher education awisho, technical education, school education, SCERT, thi College of Teachers Education, lova karutso aperi satsena save. Karutso post hamari assistant professors, lecturer, graduate kasoseri, thi postgraduate kasoseri. Eligibility criteria ji katsüjü tuji commission aji official website vünü ngura nave. Jiri kasükeri kaza tsüna. MP S Supongmeren Jamir tuji Nagaland Pradesh Congress Committee thi All India Congress Committee ri vünü ajü makatsü kachunü Political Affairs Committee kamuhu vü nyi kape wanyu da. Assistant Commissioner of Labour nü kamale karori society vü kacheke mükünye se halio. Thi Nationalist Democratic Progressive Party nü Eastern Nagaland Legislators Union wanü ENPO rinü khokove Frontier Nagaland Territory wa vü kaphrate jü tsü kasa kaseke tsü. Khinyi hiri aza kana sana.